Fishy, fishy. Oh, bagat mga burod, pero diri ngay-an. Ano? Ay, yuhu! Ay, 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 diri pwede. Amo ini it kuan, balon. Yuhu! Daw, aton goldfish. Adi man, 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 man. No, no. No, no. Oh, fishy, fishy. Balon, balon. Adto man, it iya mama, dako. Naman, nakita ka? Ha? Adto man, dako, it iya mama. Oo. Fishy, fishy. Anton. Uy, adi iba it color niya. May-ada hiya black. Inin may the fish tato. Oo, didto, kanim Tito Momon, kuan liwat, white. Ini hiya, gold. Patay fish. Hin-o nagpatay han fish? Anto. Ano? Hala. Hala, kay nakaon ito na fish pikoy. Hin-o daw yana it waray pampam? Ay, ira. Uy, ira, ayaw paghawak iton tubig. Kita la, kita. Hala. Hala, kay ito it iya nanay. Masina iton. Hala, adi pa. Hala, adi pa. Gidaw, gidaw, gidaw. Kita. Gidaw, makita ka, ho. Do, iton. Fishy, fishy, it ira nanay. Adto pa, gidaw, kay nagbibiling ito yana it pikoy. Biling ito. Hin pikoy. Gidaw. Katanawi ka, it anay. Daw, kadto man it mother niya, it iya nanay, namiling hin pikoy. Ito na, he, he, he. Oops! Ayaw, iton. Ayaw. Yuhu! Ante! Ayaw kami ka matuwad ngadto hit fish. Wow! Ano ito pa, big? Amo ito big, amo ito iya mama. It big. Di ba?